Morgu lobi brada nanga sisa. A dei wortu fu tide, munde, 13 april fu a yari 2026. A fasi fa mi libi e waka, de na ini yu anu. A fasi fa mi libi e waka, de na ini yu anu. Psalm singi 31, vers 16. A leri wortu. Fu dati ede un mus luku bun fa un e tyari unsrefi. No tyari unsrefi leki sma di no abi ferstan, ma un tyari unsrefi leki sma di koni. Fu dati ede un mus luku bun fa un e tyari unsrefi. No tyari unsrefi leki sma di no abi ferstan, ma un tyari unsrefi leki sma di koni. Efese 5, vers 15. A singi: We un wani sabi now na o suma mi vertrouw, suma eigendom mi de, suma gi mi ati prei. Yesus mi Emmanuel, Yesus mi Emmanuel. We dan so un sabi now na o suma mi vertrouw, èn fu o suma wawan, te fu tego mi e tan. Yesus mi Emmanuel, Yesus mi Emmanuel. Wan blesi dei, mi lobi brada nanga sisa. Blesi.